Kardom don mari. Pini ke lamso alam, a video mate laso alam klar ke kaprek pigi pene, laso video langme pigi lasi kecheng pen kejut an nanglitum nang nanon pini abangke clinker pen unboxing ji pulo lasi apot asap suvet, arjang ta arjang o yo. Lahelo yo, nanglitum ta hala ador ta lang-ik tame, ador ta theklong-ikji hala ke. Ador ta lalo, lapu thek, nanglitum theklongle ta mane seta ne nangpaklang-ikdetpo. 389 jo. Lake nanglitum ta Flipkart along pen longpon-ikji lapen laso arlo kopima kedo pu tangte non nanglitum thekpon long-ikji. Lasi ne laso apot abangke non ke khuli-ikpo dei ho. Nanglitum ta nanglang non kejut pen kecheng an hedi mane kopi aphansi la ne ko-order ma komatsi, mane hedi kopisi laso a-order pen ale dei ma abangke la abangke nanglitum an chinipo YouTube klem, keklem abang phum si chini choi lake, kaprek abang phum chinine. Lasi arji pading-ong ne laso alam abangke pathi hegi mane a video ding-ong hedi, kangthan lason ke-edit ahai hedi siksak duk mate, MB cholong an lang pulo don marli tame dei. Koson e khuli ho, pini khuli lang lang ha dei, dei ta khuli dana. Lapu se khun khun po. Ya, lata, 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 se gang po yo. Lapu don marli tame. Oke, laso arlo ta pipi tong nang dolang ne ho. Laso arlo ta dolang ko marli, kopine dolang yo. Ada abang thangta avelo, labangke side bi kong ne ho. Anke laso arlo ke koson ne kehek ita ho. La, Ara pipi tong ne ketok do yo. Ele ketok ateng ke ladak ke latum ke 1000 si anji bo suri si mat, latum mathai at si la-an vet pole puma si ador pakom hek bon le ladak ketok ke lake yo. 999 yo lake. La-an don marli ta. Ladak ingpu thela. Laso arlo ta ako kaprek do thelang de don marli atum ya. Labangke. Ladak ke pitong ne yo kadang dun yo. Dak ke happy pucha jo ketok yo lake. Happy pucha. Ketok ta. Labang ta side bi kong de don marli atum ho. Tanya. Ako do thelang yo kata. Ladak ke jo lahai kepanghep nangji koson son ma kechut nangji. Mobile along son son kethon nangji ma phai de. Laso kalo la thekthe, thekthe pu tangte ladak pen lang pon bomsi thon nangpo don marli atum de labangke. Laso arlo ke ya ta avelo. Laso arlo ke ya ta avelo. Anke ladak pitong ne dolang ne de ho. Pen ne lahai ke pipi a-wire lo ne yo. Oh. Labangke pusi ingsek ne yo lake. Ladak abangke jo la wire lo yo nang idun yo. Lalo ban jo. Lasi don marli atum yo nangpaklang nang. Ladak ta ekta clip do yo lake. Lalo. Anke laso arlo ke ya ta avelo. Kali le. Lake kopine aphan mele yo marli. Lapu thichek no. Ayat kibor aphan hedi yo. Aphan aram pik lo yo. Te lapu yo keplok thip te lapu ingsek thu a. Lapu lo. Anke ladak ayat tame thap melo yo. Poisa tame ayat tame thap melo yo. Mate menthu abor ma bonai ta melo. De. Kata side bi kong don marli atum. Pen ke, labangke laso apin ke di lalo mane laso apot, laso apot abang di ho jo lata ladak ta isi la wire along masi nangdun mati yo di. Jongsi laso apin along le, henu tane chingnang ni lason non ke, lason hedi ho akethe ke video labangke akethe abang ni theklong le nanglitum ta akethe abang lo lake. Ke labangke aso abang lo mane non malom a-phone ke di, charger kechot adim ta hala headphone kechot adim dokok titi non, neli phone ta lason mane headphone pen charger hedi la duita pamix det pe la apin dolo la apin ta neli alongsi do mane aphrang kedamtang po do neli along ladak abangke nangdunde he neli alongsi do lake. Neli along ipo de ho. Matong ne bikok si neli don marli atum. Neli abang lang-ik bompo he ho. Ne pocket along chethap thot nang na ho de. Unan ne don marli atum ke bike yo, cheteng ne dap. Tamo hala paklang bompo he nangtum aphanta. Neli ta vang thulam lo don marli atum. Anke labangke mobile along lapu chot-ikpo. Anke labang ke jo. Lapu ho sami pu chepangkep meli. Anke pu lam ningje vai meli. To don marli atum, Lucky Bey, Lucky Bey YouTube channel, Lucky Bey Official YouTube channel nanglitum ta subscribe lang te subscribe non jo. To don marli atum pen ribom ke laso pin yo. Lake phone along si nangdunji. Ladak abang ke charger ta laso pin matlo. Anke headphone ta laso pin matlo don marli atum yo. Nelitum abang ke mo pen nangthan mati di jo. Laso pin abang ke, laso pin abang ke jo ladak kethon aphan lo. Mobile charge la mobile along chelagi kedet na aphan si la duita duita nangdunjilo alam abang ke. Labang ke ladak thonpo mati di ho. Anke laso micro abang ke la non neli chevek dong hedi ho. La neli chevek dong abang ke lake ladak le yo kethonpo pupo yo. Lason adhek atum ke lason ho don marli atum mane jo laso apot abang ke adhek atum abang ke chingnang nedet titi do. Mane neli along abang ke chingnang yo, neli along abang ke. Chingnang ta an chingnang pameme don marli atum yo labang ke. Asap o adak dokok lasi ase vangvedet titi do thai mene. Ke labang le thon lo di putangte jo. Pu thon klingpo asap ta avelo anke ladak ta pu thon un kling jo. Lapu don marli atum yo. Ladak abang ke asap o abang ke dolo he yo. Labang ke thangthe ase chevanglo. Pen laso apni a micro ne logai et pen nanglitum ne si arju iknon. Mane la logailo putangte ase arju me-upo. Lason lo don marli atum lasi ase arju ik dia nang de ho. To don marli non abang ke apni elo yo. Mane logai elo ko-an ne ase karju mene. Hello, hello. Arjulong di. Nanglitum ta Lucky Bey YouTube channel along jongsi subscribe lam te an jongsi subscribe 100K pale aphan nanglitum bor-inon mane 100K mane 1 million ta paprapjin pen ningkan isi amo pen 1 million papale aphan si nanglitum bor-inon. Labang ke lason aphan na. Pen ke lapu panghep chak po laso apot hini nangkedun he yo. Lata nangdun jo lake. Nanglitum theklong ik thai po. Ladak pu panghep chok po yo. Nohok sitame panghep melo don marli lake. Jo. Lapu aphan lo. Lasi non chingki chethan vang ta laso ase arjulongpo nanglitum ta. Koson ma te adak ase vangme vangme ke. Jo. Hello, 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 hello. Jo. Laso mane ase arjulongpo kosonsi ase dak kevang marson kosonsi dak kedam aphi di. Mane dak pen try nang fast ko ke. Aur mane ase chedamdedet atum ta do thai mati lasi lo. Mane lapu idung helo putangte isi clean dak mane clear upu aphan lo don marli labang ke. Lasi pini a video abang ke la-an arji pading rare lo apor ta dore-o mati. Amatsi a video abang pathek lo don marli atum lasi mo next a video penap penap de kevang a video abang ke. Nanglitum nangcherapdun non pen ke neliphan 11K nangpalidun non. La-an lo don marli atum alam chethan nang abang ke dei ho. Kardom lo la-an aphan ta, lapen nanglitum ta subscribe ivek tha pen ke share si atum aphan ta share ik tha nanglitum ta kardom. Pini alam arkan arjan abang ke pule papa jut ik kok nang dei don marli atum ho.